Aruba, a yega momento pa conoce e siguiente otro beisbolistanan. Ta hopi importante pa nos sa ken ta esunnan cu ta bay representa Aruba y mas cu claro Caribe aki nan mes na South Carolina. Laga nos conoce e siguiente beisbolistanan. Mi nomber ta Zayler Clay, mi ta hunga infield, mi tin dieseis aña actualmente y ya, mi ta aki te na South Carolina hungando World Series. Mi a cuminsa beisbol cu tres aña, bayendo pa diestres aña hungando beisbol. Mi a cuminsa cu ekipo di Red Machine, despues mi a bay Hurricanes, anto awor cu mi ta den CBN. Actualmente hungando pa CBN, otro aña ta mi ultimo aña hungando pa 56 CBN, despues mi ta subi pa Juvenil. Mi school cu mi ta actualmente bezig ta bay ta Filomena College Mavo. Mi tin tres añanan, mi ta bayendo den mi ultimo aña. Spera mi kab'é mi aña ku ta bin awor. Sí, World Series signifiká algu grandi parti di mi ku di ora mi kuminsá ta ke purba make un dia. Hopi nos ke make na Williamsport pero ya hopi hende no por yega esei, pero at least nos yega esun di senior. Mi ta mester kontento pa kinan. Asi e mensahe ku mi ke duna koleganan ya pa gana esei su un. Un bia bo ta yega den bo bida, hopi nan ta boso ultimo aña. Ban gana e koki, boso boso kaba boso karera of teacher sinku ocho seis kontento. Mi nomber ta Leangelo Quant, mi ta filia na left field. Mi a kuminsá beisbòl ku seis aña i mi tin dies aña hungando. Mi a kuminsá ku e team Hurricanes i awor kinan mi ta hungando pa White Sharks i mi ta representando Aruba awor kinanan den South Carolina. Anto pra mi ta bai mi skol ta APB San Nicolas. World Series ta nifica pa mi un experiencia nobo, experiencia nobo pa nos tur kinan pasobra prome bia nos ta yeg'el y ya ban bringa, ban traha bon cu otro y pa nos por sali victorioso. Mensahe pa mi coleganan ta pa nos reuni cu otro, nos keda bon cu otro y pa nos por saca Aruba su cara. Y mi ta desea tur e mucha chikitonan. Pa volg nos, sigui nos y no never give up pa un dia bo lo yega na bo meta. Mi nomber ta Tarion Basili, mi ta un catcher. Mi a cuminsa hunga baseball cu cuater aña di edad pa e ekipo di White Sharks. Despues den e ultimo aña di nuebe dies mi a bay hunga pa e ekipo di Hurricanes y despues e ultimo aña di diestres diescuater mi ta hunga cu mi a cuminsa hunga pa e team cu mi ta hungando p'e pa tres aña cu ta Hammer Sharks. Awor mi a caba e grado for e Filomeno Colegio Mavo. Kiko World Series ta signifiká pa bo? World Series ta signifiká basta pa mi pasobra mi tin basta aña ta hungando pa selekshon di Aruba i semper nos a kai kòrtiga. E aña aki danki na Dios nos a yega leu i mi ta spera pa nos gana esaki tambe. Nos tin ku keda heads up, keda apoyá otro durante wega hasta si nos a pèrdí pa nos wega por kambia den un bia, nos por gana e wega den un fout chikito òf un fayo grandi nos por gana e wega. Nòmber ta Rylan Semeler. I mi ta hunga outfield. Awor mi ke men a kuminsá ku mi diesdos aña beisbòl den e team di Blue Marlins. Anto awor mi ta den Sentry Barrier North Eagles ku mi dieseis aña. Ami ta bishitá skol di high, mi ta hasiendo high school na Ede Campus Aruba. E ta signifiká hopi pa mi pasobra ta un logro hopi grandi pa pa ami mes, e team i pa Aruba. Ya ku nos tin un nos tin un bon team, nos tin hopi chèns di gana, nos tin djis pone kabes huntu, anto hunga komo un team, nos ta gana. Aruba, mas nan mes a skucha i si nan tabata emocioná na unda ku bo a skucha di unda nan a bini, kua skol nan ta bishitando i kiko World Series ta signifiká pa nan. Ta algo sumamente great pa tende Kada un di nan kon nan ta manda mensahe pa otro i asina ei pa por bisa pa na final sostené otro. Algo masha bunita mes. Mi nomber ta Leo Geerman i nos ta ginanan for di South Carolina. Danki na ata, Ministerio di Turismo i Salud Públiko Minister Dangui Oduber. FCCA pa hipoteká di kas ta na FCCA bo mester ta. FCCA ta kla pa yuda bo pa asina kumpli ku bo soño di tin bo mesun hogar. RBC, ku ta sponsor di Little League pa hopi aña konsekutivo i ta aportá na engrandesé nos deporte di beisbòl i nos futuro peloteronan. AIB Dufry tambe ta aportá ku nos deporte di beisbòl.